bikin lotisan jambu mente guys. Nah, lotis jambu mente ini unik banget guys. Soalnya pas dimakan itu, dimakan sama sambal itu bisa batuk-batuk. Entah apa ini mengandung apa ya guys. Nah, langsung aja mari kita buktikan ya. Kita kucurkan sambalnya. Saya gitu ya, Pak. Dan langsung kita makan guys. Enak banget. Yang bikin enak itu sensasi batuk-batuknya ini guys. Kalian pernah nyobain belum? Kalau udah tulis di kolom komentar guys.